Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Best Media Group or báin, acá gorí onora bála asón, alhamdulillah, añí bála así. Yiántun ekkán Bangladecor report. Yiánot mazé lekédde, মায়ানমারের 17 মাসে জান্তা বাহিনীর 90 সেনা ঘাঁটি হাতছাড়া। Tóile Bormar mazé sorkar kúb gorí loi félaiye de prai yiántu 17 mac óiye buli hoór. 17 macor mazé 90 yán foijjonto militarir gáñthi de asé, tarár átottún súri giyé goi. Tóile ziín de asé larái gorédde asé ba pablikor fokkottún de asé, tiyaré PDF hoilé faror, PDF or fokkottún de asé 90 yán foijjonto gáñthi militarittú hári loi félaiye en hoór. Aró lekédde, বাংলাদেশের সীমান্তবর্তী রেখাইন সহ মায়ানমারের বিভিন্ন রাজ্যে জান্তা সরকারের সেনাদের সঙ্গে বিদ্রোহী গোষ্ঠীগুলোর সংঘর্ষ বাড়ছে। Tóile Bormar símanar hañsar mazé Arkan elakar hañsat, Arkanor Bangladecor símanar de asé Arkanor bútore, ar Bormar bútore de asé bibinno zagar mazé ei militari sorkar loi de militarir biruddé de ítara loiyaré becabeci ki soler, maramari ókkol soler. গত এই দেড় বছরে এসব এলাকায় অন্তত 90টি সেনাঘাঁটি দখল করে নিয়েছে বিদ্রোহীরা। Tóile yiántun militari sorkar de asé, sorkar hári loi félonor baade lóti 17 macor bútore de asé 90 yán foijjonto gáñthi militarittún hári loi félaiye, ziín militarir biforite aró ki goré, larái goré er ítara. Héçe bútore de asé Kecing, Rekhain raijjo, Kecing elakar de asé, ar Arkanor ei ziba hoór eriya, ítara de asé juddó goríyaré, juddór howar কোণঠাসা হয়েই পড়েছেন। Tóile tará juddó goríyaré, larái goríyaré de asé céc goríbolla, híyan tará laráir mazé ki ói giyé goi, becabeci lipto ói giyé goi, en hoddó mani lagi giyé goi, larái lagi giyé goi. সেনারা বলেছেন, আন্তর্জাতিক কূটনীতিকদের নিয়েও গঠিত এই মায়ানমারের বিশেষ উপদেষ্টা কাউন্সিল। Tóile ziín de asé bairor dec loiyaré de asé kutniti ókkol loiyaré mili táke de héndilla de asé Bormar ekzon upodeshta kaunsilor buli hoó, íbaye de asé riport yián hoiyé en hoddé riya. Tóile দেশটির রেখাইন রাজ্যে সশস্ত্র বিদ্রোহীদের সাথে জান্তা সেনাদের তীব্র সংঘর্ষ চলছে। গত এই দেড় বছরে রেখাইনের মংডুতেই 30টি এবং পার্শ্ববর্তী চিন রাজ্যই প্লাতুই ছয়টি সেনা চৌকি নিয়ন্ত্রণ হারিয়েছেন সেনারা, পর্যবেক্ষকদের বরাত দিয়ে জানিয়েছেন সংবাদ মাধ্যম ইরাবতী। Tóile héçe bútore de asé Arkanor mazé de asé 30 yán foijjonto de asé Mondu elakar mazé, tarfore de asé zaiyaré ei Kecing elakar mazé, endilla dhoilla bodhoilla de asé, ei elaka giya ókkolor mazé de asé, Peni ókkolor mazé, endilla maramari soler de, héçe kula hále de asé 90 yán foijjonto gáñthi ei ziín de asé militari loi larái gorédde parti ókkol asé, ítara militarittún de asé hári loi félaiye en hoddó. Héçe bútore এছাড়া ইরাবতীতেই আরেকটি প্রতিবেদনেই বলা হয়েছে, er ziba Bormar mazé Iraboti News asé, Iraboti Newsor mazé asé, aró hoiyé de, mani arekkán riportor mazé aiccé de ki hoilé, ei বলা হয়েছে যে 2021 সালের মাঝামাঝি থেকে গত এই আগস্ট পর্যন্ত বিগত 15 মাসে কেবল কায়া রাজ্য ক্রেন বিদ্রোহীদের সঙ্গে ও সংঘাতে 1499 সেনার মৃত্যু হয়েছেন। Tóile héçe bútore de asé ziyán 2021 sal lóti de asé 15 macor bútore de asé prai Krain, tarfore ziín de asé Krain partir loiyaré de asé héndilla maramari óiye de, héndilla maramarir zoriya 1400 foijjonto de asé militari sena mara giyé de, héndilla yó Iraboti riportor mazé faiyé. Tarfore এই সময় রাজ্যটিতেই বাস্তুচ্যুত হয়েই প্রায় 2 লাখ মানুষ। দেশটির অন্য রাজ্যের অবস্থাও কম বেশি একই রকম। জান্তা বাহিনীর এমন কোণঠাসা অবস্থায় তাদের আরও সংশয়ী করে তুলবে বলেও আশঙ্কা বিশেষজ্ঞদের। Tóile zaga bo zaga héndilla Bormar mazé maramari ónor zoriya 2 lak foijjonto manúic de asé, ei 2021 salor fore eriya 2 lak foijjonto manúic de asé, gór sára tor sára ói giyé goi. Tóile tará zaga ba zaga zaiyaré de asé, endilla asróy loiyaré táikke goi. Tóile endilla obosta solodde tákile añára muúmikká zaiyaré de asé, militari loiyaré de asé, militarir biforit, militarir bifokké de asé, ziín larái gorédde asé, ítarar loiyaré aró beca beci maramari óibar héndilla acóngka beci dahá zar héen hoiyaré duniyailla báfedde kessú manúic ókkole de asé híinore báfi aiyér héen gorér. Edike goto Agostoe Arkan Armir juddára Falatuiyar fañsthi séna sóki dokól koré ebong arekthi tékeo sorkari sénara fisé hóthi zai. Ekí cómoi Mongdu Bangladec címantoborti ekthi gáñthi dokól koré juddára hótta koré 19 fulic. Tóile yián tó goto hoek dinor bútore de asé zibá Arkan Armi buli hoór, Arkan Armi liyaré zibá de asé maramari soler, maramari soler de hén thaimor mazé asé fañssán foijjonto tará militari sóki de asé, zin eçé eçé hottún de asé Bangladecor címanar mazé sóki asé, sóki hín de asé ítara dohól gorí loi félaiye. Dohól gorí loiyaré de asé Mongdur mazé ekkán Bangladecor címantoborti elakar gáñthi ekkán de asé tará mariyaré ekkuare 19 zon foijjonto manúic, ei militari de asé fulic 19 zon foijjonto de asé mari félaiye héen hoór. Gáñthiti uddárer gulaborjon ó biman hámlai salano ekóno sófolota fai nái sorkari bahini. Tóile zin e de asé gáñthi dohól gorí loi félaiye, 19 zon mari félaiye, mari félaiye de hín gáñthi dohól gorí loi félaiye de hín de asé ítara uottú aiyaré biman loiyaré de asé helikoptar loi biman loiyaré hámla gorí baade ó militari de asé híinore abar wafes loi no fare héen hoódde. Tóile héndilla de asé Bormar zin uttor elakar mazé asé Kecing asé, tarfore héndilla Keya asé, héndilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé de asé héndilla 2017 salor foroborti de asé héndilla maramari solate asé, héndilla maramari solate thaimor mazé prai de asé ei tará 90 zon foijjonto gáñthi de asé héndilla PDF or fokkóttu de asé héndilla ki gorí félaiye héen hoódde diya. Ítara dohólot loi félaiye héen hoódde. Kaya ebong Karen raijjoi probol protiród cíkar Mayanmarer senabahini. Ei dui raijjoiyo 31thi gáñthir dokól háriye. Kaya raijjo asé Karen hoódde, Karen adde Kaya híyan, Kaya hé elaka híyanor mazé 31 ekkán foijjonto gáñthi de asé PDF or fokkóttu de asé militari ottún hári loi félaiye héen hoór. Antorjatik kútnitikder songgothon Mayanmarer bicéc upodeshtá kaunsilor tottó mote bortomane decthíte matro 17 cótangco elaka furafuri dokóle asé. Janta sorkaror háte aró 52 cótangco elaka roiyé jatiyo oikko sorkar ebong janta birodí bibinno bahinir niyontrone. Tóile de asé prai 17 cótangco foijjonto de asé ehón zin lorai gorédde parti asé, zibá de asé PDF or parti asé, ítarar hátor mazé asé, aijjó foijjonto de asé militarir hátor mazé asé, 252 percent foijjonto militarir hátor mazé asé, héen hoódde diya. Tóile beci bák de asé mani ítara lorai goríyaré militari háredde híyan de asé fottíkta riport ottu uçédde dahá zar. Tóile acá gorí onora añár hotágan buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.